Halo semuanya, apa kabar? Semoga baik-baik aja ya. Kembali lagi di GOVLOG TV. Kali ini saya akan motocamping lagi bersama Kawasaki Z125 Pro SE dengan si Zizi. Kali ini saya akan solo motocamping lagi, dan seperti biasa karena ini tujuannya hanya untuk rekreasi buat saya, untuk mencari sebuah ketenangan. Karena saya percaya setiap orang akan menemukan cara dan alasan untuk mencari ketenangannya. Oke, untuk kali ini saya akan motocamping ya. Seperti biasa ke tempat camping favorit lagi di Kampung Cairan Caupas CIWIDEY. Kenapa saya memilih tempat campsite atau campgroundnya di Kampung Cairan Caupas lagi? Karena saya kedatangan tenda baru ya, tenda Snow Peak HEXA size 1 atau bahasa Jepangnya Snow Peak HEXA 1. Jadi tenda ini mereknya Snow Peak, tipe HEXA size 1, jadi buat satu orang. Didatangkan langsung dari Jepang, import, karena nggak ada yang jual di Indonesia ya, di online shop juga. Jadi saya kebetulan punya teman orang Jepang yang tinggal di Shizuoka ya, itu namanya Kazuhiro Takasato. Tenda ini untuk di reviewnya di Indonesia ini, karena saya senang solo camp ya. Tenda ini emang cocok banget buat orang yang solo camp, mau moto camping atau pakai mobil juga campingnya, buat satu orang. Mungkin sih saya nggak tahu ya, mungkin berdua juga bisa buat 2 orang. Tapi saya belum coba karena saya akan segera mereviewnya pas sudah nyampe Rancaupas. Jadi kenapa saya pilih Rancaupas lagi buat camping kali ini, untuk sekalian mereview tenda ini. Ya karena ya di Rancaupas sangat cocok lagi untuk camping, dan saya nggak mau lagi susah cari tempat camping atau apa yang pasti-pasti aja sih pokoknya sekarang ini. Karena saya belum tahu model tendanya seperti apa jika dipasang atau gimana. Gitu aja sih. Mungkin next time video selanjutnya, konten berikutnya, saya akan mencari tempat camping baru lagi khususnya di dekat wilayah Bandung ya. Jadi untuk moto camping kali ini bersama si Zizi, saya memakai top of bag dan side bag kiri dan kanan ya. Jadi total keseluruhannya itu ada 80 liter. Sama seperti yang saya pakai di CRF 2.5 rally. Agak berbeda sih emang, karena saya tidak ada side rack ya. Side rack besi di belakangnya ini buat nyimpan side bagnya. Tapi karena ada besi dudukan yang buat top raknya ini, jadi bisa digunain, masih bisa. Jadi tidak kena bodi dalamnya itu di bawah kolong spabor. Jadi yang menurut saya kalau touring ya, perjalanan jarak dekat masih aman lah. Ya seharusnya kalau lebih aman dan kuat sih seharusnya ya memakai side rack ya. Tapi karena saya nggak mau custom atau gimana ya, ini juga perjalanannya tidak terlalu jauh, ya sekitar 1,5 jam dari Bandung. Jadi saya langsung aja pakai side bagnya ini, dan ya untungnya bisa dan kuat sih ya, yakin, karena yang produk terbaru dari Eiger ini klip penyambungnya tuh kuat banget dari plastik, beda sama produk yang sebelumnya. Jadi untuk riding nyaman sih, nyaman banget, apalagi dengan motor yang mungil ini ya, kecil-kecil tapi ngacir. Jadi ya bisa deh. Jadi lebih nyaman sayanya, karena tidak seperti dulu lagi pas pertama kali motor camping pakai motor ini yang pakai backpack atau tas carrier yang size-nya 70 liter ini. Yang dulu itu terasa berat banget ya, totalnya ada sekitar 10 kilo kan waktu saya pakai itu ya, waktu pakai backpack yang The North Face size 70 liter itu. Emang sih semuanya masuk, tapi ya nggak nyaman di saya ridingnya. Untuk kali ini benar-benar nyaman banget, dan saya tetap pakai backpack ya di punggung saya ini, yang size 15 liter ini buat menyimpan kamera SLR, GoPro dan lain-lainnya, dompet.
masih tetap nyaman banget. Jadi beban semua ada di top back dan side back itu yang di belakang. Mungkin untuk kedepannya kalau motocamping menggunakan motor kecil ini lagi, saya akan tetap seperti ini posisinya, tidak memakai backpack lagi atau tas carrier yang 70 liter. Jadi ini masih musim kemarau ya, masih musim panas. Cuaca hari ini cukup cerah ya, dan semoga cerah sampai besok, karena saya akan ngecamp cuman semalam aja. Mumpung lagi ada waktu, makanya saya ngecamp kali ini weekday ya. Oke, saya gunakan waktu ini sebaik-baiknya untuk ngecamp, untuk nambah konten baru lagi. Dan semoga kalian yang sudah mengklik video saya ini enjoy menontonnya. Dan terima kasih yang sudah menonton. Akhirnya sampai juga di kebun cahaya RANCAUPAS. Tadi saya setelah bayar registrasi masuk, parkir dan camping spot 1 malam, saya akan cari di sini. Sepertinya saya akan camping di sini aja deh. Saya camping yang bisa dimasuki motor ya. Wah, sepertinya saya akan camping di bawah sana, karena tempatnya yang datar dan ya view-nya lumayan bagus. Oke, saya akan turun dulu ke sana. Oke. Oke, di sini saya akan mendirikan tenda.
Thank